Уе хорз, республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ зонгӕ кӕны национ телеуынынады информацион службӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Республикон къазна куыд ӕххӕстгонд цӕуы йӕ ӕфтиӕгтӕ, уыимӕ йӕ хӕрдзтӕ цас сты. Дзанайты Барисы разамындӕй ацыд хицауады ӕмбырд. Цавӕр фарстатыл ма ӕрдзырдтой, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Цӕгат Ирыстоны ацыдис авиамоделон спорты хуызӕй республикон чемпионат. Бацархайдтой дзы куыд фӕлтӕрдджын, афтӕ ӕрыгон пилоттӕ дӕр. Куыд ацыдысты уӕлдӕфон тохтӕ, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Сергей Меняйло фембӕлд инновациты центр «Сфера»-йы директоры советы уӕнг Нина Адамоваимӕ. Ӕмбырды ма архайдтой стратегион бакуысты центры президент Владислав Онищенко ӕмӕ акционерон ӕхсӕнад «Цифровые платформы и решения умного города»-йы директор Алексей Голубев. Регионы разамонӕг уазджыты базонгӕ кодта цалдӕр проектимӕ, се хсӕн мониторингы нымӕцон платформӕ саразын. Уыдзӕн дзы дӕлбар структурӕты архайд бӕрӕггӕнӕн системӕ дӕр. Ноджы ма иу проект Росатомы конд продукт «Умный город». Йӕхимӕ исы туристон информацион сервистӕ, интеллектуалон транспортон системӕтӕ, уыимӕ единый контакт-центр муниципалитета ӕмӕ профилактика нарушений правил благоустройства модультӕ. Дзуапдӕттӕг кусджытӕн Сергей Меняйло бабар кодта фенын иннӕ регионты программӕтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы хъӕбӕр хауӕццӕгтӕ бакусынимӕ баст проекттӕм ӕмӕ промышленнон кондадмӕ. Республикон бюджеты ӕфтиӕгты бӕрц асаст фараст мӕймӕ уртын 5 миллиард ӕмӕ 107 милуан сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой хицауады ӕмбырды. Профилон министрады сӕрдар Исахъты Олег куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй фаронимӕ абаргӕйӕ схызтысты хъалонтӕ ӕмӕ хъалонтӕй уӕгъд ӕфтиӕгтӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй сӕ бӕрц у 11 миллиард сомӕй фылдӕр. Хардзгонд ӕхцайы фӕрӕзты бӕрц та 35 ӕмӕ ӕрдӕг миллиард соммӕ ввахс сӕйраг къабӕзтӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, культурӕ ӕмӕ ахуырад. 4 миллиард соммӕ ввахс фӕфылдӕр сты социалон фиддонтӕ, пособитӕ, уыимӕ социалон къабӕзты аккаг лӕггӕдтӕ бацӕттӕ кӕнын цы схардз кодтой, уыцы фӕрӕзтӕ дӕр. Ӕндӕр регионты профессионалон ахуырад ацӕуын кӕнӕ сӕрмагонд ахуырад райсын кӕй фӕнды, уыдон райсдзысты финансон ӕххуыс, баххӕст сын кӕндзысты фӕндаггаг ӕмӕ цӕрӕнбынатӕн цы схардз кӕной, уый. Компенсацийӕ спайда кӕнын йӕ бон уыдзӕн, ӕгуыст чи у, уыдонӕн. Уыимӕ ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕ, пенсиисджытӕ ӕмӕ куыст ссарын кӕй фӕнды, уыдон. Ӕркастысты инвалидтӕн куысты бынӕтты квотӕты закъоны проектмӕ дӕр. Афтӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм цӕрджыты бӕрц уыдзӕн куыстуаты ӕдӕппӕтӕй цал адӕймаджы кусы, уыдонӕн сӕ 2-3%. Республикӕйы куыстдӕттыны комитеты сӕрдар Платы Альбина фӕнысан кодта, куыстмӕ исыны фӕтк кӕй снысан кодта федералон хицауад. Уый хыгъд ведомство бӕстонӕй йе ргом аздахдзӕн, куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ. Важно, что количество организаций, которые обязаны предоставлять рабочие места людям с ограниченными возможностями, существенно расширились. Это позволит укрепить права инвалидов. Ну и, безусловно, повысить социальную ответственность работодателей. Это очень хороший механизм, поэтому необходимо его поддерживать. Бӕстӕйы санитарон-эпидемиологон службӕйы скондыл абон сӕххӕст 100 азы. Уый фӕдыл республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис схорзӕх кодта Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы регионалон хайады кусджыты кадджын хӕрзиуджытӕй. Раарфӕ сын кодта регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлайы номӕй. Мадзал ацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы актон залы. Премьер фӕнысан кодта, цы куыст кӕнынц, уымӕн кӕддӕриддӕр цы стыр нысаниуӕг уыд, уый. Структурӕ абон дӕр ӕххӕст кӕны ахсджиаг хӕстӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы бардзырдмӕ гӕсгӕ къабазы къорд специалистты саккаг кодтой Цӕгат Ирыстоны медицинӕйы сгуыхт кусӕджы номӕй. Сегодня Роспотребнадзор – это масштабная структура, которая занимается широким кругом задач, а коллектив – мощная армия настоящих профессионалов. Это мы видели в сложных условиях пандемии, это наблюдается ежедневно. Уверены, что вы и дальше будете держать руку на пульсе и справляться с любыми вызовами. Спасибо вам за совместную работу, за компетентность и верность своему делу. Желаю реализации всех намеченных целей во благо нашей Осетии, здоровья, мира и благополучия вам. Республикӕйы пысылмӕтты монон управлени сарӕзтой адӕмты иудзинад ӕмӕ хӕлардзинады фарстаты фӕдыл сӕрмагонд ӕмбырд. Мадзалы бацархайдтой Цӕгат Ирыстоны дины минӕвӕрттӕ, уыимӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды регионтӕ ӕмӕ Хъалмыхъы ӕхсӕнадтӕй активисттӕ. Ныхас цыд традицион ӕхсӕнадыл цавӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ахады, уыдоныл. Ам ныхас цыд фыццаджыдӕр социалон хызӕгтыл. Фӕбӕрӕг кодтой, фӕсивӕды ӕхсӕнады идеологийы цы ӕппӕрццӕг миниуджытӕ ис, уыдон. Ацы фарста абон у уӕлдай ахсджиаг. Куыстыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ снысан кодтой дарддӕр архайд дӕр. Сӕ сӕйрагдӕр фӕсивӕды аккаг хъомылад. Мы понимаем, что в обществе есть разные люди. Если Господь Бог дал человеку волю и дал ему благо, дал милость и дал добро, идти по этому пути или выбирать другой путь, то мы тем более не имеем права этого человека ни неволить, ни тревожить, ни давлять над ним. Но основой мира, я думаю, является, я не думаю, я уверен, религиозная доктрина. Та доктрина, где сказано, возлюби ближнего своего, пожелай своему брату того, чего ты желаешь себе. Простые, незыблемые истины. Я думаю, что если это войдет в жизнь и будут смотреть через эту призму и весь остальной народ, все остальные проблемы сегодняшнего дня, которые мы с вами наблюдаем, они тоже уйдут в небытие. Ӕстӕм ноябры мысынц мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ йӕ ӕфсӕддон хӕс сӕххӕстгӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыдоны. Республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады разамынд ӕмӕ ветерантӕ Намысы аллейы ӕнусон арты цур ӕрӕвӕрдтой дидинджытӕ. Зӕгъын хъӕуы, мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ кӕддӕриддӕр зӕрдӕргъӕвдӕй кӕй бацархайынц ацы мадзалы, ӕххуыс кӕнынц сӕ цардӕй чи ахицӕн, уыдоны бинонтӕн. Гранит Ир йӕ кондады модернизацийӕн райсдзӕн фӕндзай милуан сомы бӕрц. Куыстуат бадзырд бафыста республикӕйы промышленности райрӕзты фондимӕ. Компани архайы доломит къахыныл, бакусынц ыл арӕзтадон нысӕнттӕм. Цы ӕфстау хӕс райстой, уый уыдзӕн льготӕты хуызы 3% ставкӕйыл фондз азмӕ. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй фӕнд кӕнынц хъӕугӕ ифтонггӕрзтӕ самал кӕнын ӕмӕ сӕ продукцийы хӕрзхъӕддзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Планируется закупить станки для резки, фрезеровки камня, для распиливания блоков доломита, которые добываются на карьере, кромкошлифовальный станок, станки ЧПУ и сопутствующее данному производству оборудование. Это очень хороший показатель для республики, для экономики республики в целом. И благодаря тому, что предприятие реализовывает указанный проект, будут созданы новые рабочие места, будут увеличены объемы продукции собственного производства предприятия, ну и, соответственно, будут увеличены объемы капитальных вложений. Ӕрвылаз ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ цӕуынц фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕныны сӕрмагонд ахуыртӕм. Ирвӕзынгӕнджытӕ та сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, ӕнӕнхъӕлӕджы цауы рӕстӕг хи куыд дарын хъӕуы. Сӕ сӕйраг хӕс у ӕвиппайды сӕвзӕрд хӕстӕ сӕххӕст кӕнын. Массажы руаджы цӕмӕй зӕрдӕ скуса, уый тыххӕй снысан кодтой ног стандарттӕ. Сӕ базонынӕн сыл лӕмбынӕг бакуыстой. Это, конечно, очень важно, потому что тренирует навыки оказания первой медицинской помощи сотрудники. Есть вновь прибывшие, которые ну, никогда этим не занимались. Для них это, конечно, в первую очередь ну, отработать профессионализм, чтобы при выезде они смогли выполнить свою задачу. Каждые 5 лет и сердечно-легочная реанимация, и оказание первой помощи, они меняются, бывают новые стандарты, которые эффективнее и лучше могут помочь человеку в той или иной ситуации. Цӕгат Ирыстон ӕрбамбырд кодта авиамоделон спортуарзджыты. Хуыздӕрты сбӕрӕг кодтой уӕлдӕфон тохы. Джызӕлы аэродромы ацыдысты ерыстӕ планеристты хсӕн. Спортсменты арӕхстдзинад федтой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Ӕркусыны размӕ уал архайджытӕ лӕмбынӕг ӕркӕсынц сӕ хӕдтӕхджытӕм. Мотортӕ фӕсыгъдӕг кӕнынц, уый у ӕнӕмӕнг хъуыддаг. Науӕд сӕ бон у ратӕвд уӕвын ӕмӕ хӕслӕвӕрдтӕ нӕ сӕххӕст кӕнын, зӕгъынц спортсментӕ. Земля с диффузора может вовнутрь попасть мотора, и, соответственно, мотору будет очень плохо. Поэтому обязательно нужно всегда обслуживать мотор после каждых полетов. Тӕрхонгӕнджыты амындмӕ гӕсгӕ хиконд хӕдтӕхджытӕ цӕстыфӕныкъуылдмӕ цъӕх арвмӕ атындзынц. Джызӕлы аэродромӕй дардмӕ фӕхъуысы авиамодельты чысыл моторты хъӕр. Уӕлдӕфон тохы архайынц дыууӕ спортсмены. Авиамоделы кӕрон бабӕттынц ӕртӕ метры дӕргъӕн лент. Тӕхӕджы сӕйраг хӕс – ныхмӕлӕууӕджы лент пропеллерӕй ӕрцыбыртӕ кӕнын. Цыппар минутмӕ хъӕуы ныхмӕлӕууӕджы къӕдзил ныллыгтӕ кӕнын. Лентӕй цал гӕппал ӕрхауа, уал баллы дӕ фӕуыдзӕн. Юрий Манучаров ссыд Минводӕй. Авиамоделированийы архайы ӕхсӕрдӕсӕм аз. Уӕлдӕфон тохы классификацийы ӕнтыстджынӕй архайы алыхуызон ерысты. Йӕ тыхтӕ бафӕлварынмӕ ӕрвылаз ӕрцӕуы Цӕгат Ирыстонмӕ дӕр. Легких боев не бывает. Каждый бой труден, потому что каждый новый пилот летает по-своему и к какому-то конкретно прилетаться невозможно. Уровень подготовки у всех разный, ввиду того, что кто-то больше занимается, кто-то меньше занимается. Вот. В целом все летают хорошо, летают честно, интересно. То есть бой всегда интересен, когда он проходит честно. Уагӕвӕрды фӕткмӕ кӕсынц тӕрхонгӕнджытӕ. Сӕхи фӕлварынц куыд спорты мастертӕ, афтӕ ӕрыгон тӕхджытӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй ӕхсӕз экипажы. Алчидӕр цӕуы ӕнувыд ацы спортыл. Ахсджиаг у, цӕмӕй техникӕ уа фидар. Уымӕн авиамодельтӕ тӕхджытӕ фӕаразынц сӕхӕдӕг. С моделью, построенной самому, какая-то особая связь ты ее понимаешь. Хъуыдыкӕнынад, реакци ӕмӕ инженерон миниуджытыл бакусынӕн ацы спорт у пайда. Хуыздӕр кӕнынц спортсменты уавӕртӕ дӕр. Нӕ республикӕйы авиамоделированийы архайджыты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Три-четыре чемпиона Европы, чемпион мира у нас есть. Последние 5-6 лет не было такого года, чтобы вот в этом классе два человека в сборной России не участвовало у нас. Ӕрвылазон чемпионаты Цӕгат Ирыстоны бацархайдтой нӕ республикӕ ӕмӕ Стъараполы крайы ӕрцӕуӕг спортсментӕ. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призерты схорзӕх кодтой кубоктӕ ӕмӕ майдантӕй. Брытъиаты Феликс, Калоты Дзерассӕ, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.